Mono mbuya mono kegima omwanchi omorigereria bwe television ya Ndizi TV nemegoroba engiya naende magega yogokora amang'ana amayia abwo ekero twabwaterana na Joshua Auta naboigo Petronila Mokeira korwa ase ensemo ya kabere bono nigo twasoire naende egepindi kende gose ekeng'ese kende gia kabere buna nagotebia emegoroba ya bono eh, abageni bane baikire ase estudio erio tochie gokwanera amang'ana korwa ase orogonko rwa Gusii aria torengete buya kegima siasa chia Gusii buna nagotebia abwo ritang'ani nigo nde na Julius Miyogo Nyamweya oyio okorua korwa aria ase University ya Kisii no are omworokia, igo bono nere ore ase okoboko kwane gw'okobee, immediate left nabo bagoteba igo, nere ore ase okoboko kwane gw'okobee ang'e kegima. Naboigo Engineer Kennedy Omwoyo ore moino are kegima nekobi yaye emogoroba ya bono. Aba bonsi nobomaete babeire bagocha iga iga ase television ya Ndizi TV. Bono rero nigo twamua ng'a tiga tobe twensi amo erinde tokwanere aria torengete intwe buna abagusii. Tintageti gokora chingaki, ekiagera goika bono nigo chitigate chidakika ikomi chioka chike chinsa inye chi'obotuko bwa rero. Nigo togochaka ase obwango kegima. Eh, Julius Miyogo nakwariganirie Ndizi TV. Thank you very much, mbuya mono. Yes. Mbuya mono. Eh, ande ake tindako introduce gose tindakobeka buya gochia ase omorigereria buna orebekere aye bweka. Ekwane engo aye bweka. Yang'ire ribaga eri kobakwania abanchwa barigereria mbuya more mwensi. Inche ase amarieta ane Julius Nyamweya Miyogo. Ah, inche nde omworokereria ase University ya Kisii on a part time basis. Ah, inche nomwanabiashara bosongo iga iga Yes. ase ensemo ya egesa. Ah, inche buna nde iga nimbwate efamily, nimbwate omosubati, Caroline Nyamweya na abana batato Okay. abasubati. Igo nomonto bwechogete. Bono ning'echogete ndoche ng'a nigo Eh, Tori mbuya ore, mbuya mono. Engineer aye tori mogeni aa, Yes. aye enyomba ore kabisa. Thank you. Eh, ande ake tindako introduce buna otagete, ekwanera ngaye bweka. No, I think uh, this thing we had been doing it. Yes. Gotwabe tokwana botambe. Gokwana. Eh. Abanto bwensi origeretie ase Ndisi TV. Yes. Nabamaete ng'ore ng'orere ase geste ase station yaito. Yes. But rende egento ngotebia ng'a abanche baito naende baria bagoterera Ndisi Ndisi TV, Ndisi TV nero omomanyi bw'omogusii gokworokereria na gogoto na gokoretera obomanyi gose na gokora yaya agendererete ase ecountry yaito, gose ase orogongo rwaito, Yes. ase both county yaito, Ye na Nyamira na national Kisii. na Kisii, Yes. na national government. Yes. Igo rende ase omotegereri, ariganie na komanya amanga ayio torakwanere rero. Emegoroba ya bono. Mbuya mono. Mbuya mono kegima. Thank you. Mwanche omorigereria igo bono kwaigure, abageni bane bonsi kwabamanyire kwaigure amariogi abo, ase egeka kiang'e ense eyemo ne chidageka ang'e ikomi iga togochia gokwanera amange kobwatekana naria abere gagokorekana ase ensemo eria ya siasa ime y'orogongo rwa Gusii naboigo Kenya engima. Bono bono genda iga aria Facebook eh, nigo togotoka buna Ndizi TV News Digital. YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News Emarogoba ya bono, erio bono onyare kwerigereria kegima aria origererie emeroberi buna twachakire abwo, naboigo togendererete ase enchera ere engiya kegima. Bono bono tiga ng'ire ribaga eri egochaka ande ake emetienyi ang'e etano yaerire korwa tokore obochori chitariki isano na isato Echi'omotienyi o gatano gatato, omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ibere, goikera bono iga. Ande ake tiga nchakere naye ore ang'e nainche. Koreng'ana naye, eh, kwarorire magenderero ande akorekanire, gose kende ekeyia giakorekanire ne chiserekari ibere chi'ecounty ya Kisii na ecounty ya Nyamira. Goika bono iga, ninki orarigererie magega na goteba ase emetienyi etano, eke negiakorekanire? Iga ntebe ng'a kera omonto omete ase ecounty ya Kisii na eya Nyamira, Yes. naroche ng'a ng'aki ense yaito yachire. Okay. Gusii yaito netakeire kogenderera bwango because intwe tore aba affected mono buna chicounty chinde ase in terms of drought. Ehe. Moroche ng'a ntorachandeka buna abanto bande bachandegete. Okay. Ntobwate chigavana ibere, omogavana Simba Arati na omogavana o Nyamira Amos Nyaribo. Mbarwete chipromise chiabo ekero basoete office, before batarasoa, mbarwete chipromise chiabo. Yes. Bagateba ng'a ah, within 100 days, eke nakio torabe twakorire. Okay. But ase korigereria buna twabaanaraisire, they have not even achieved 30% of what they promised Okay. abanto ba Kisii. Uh-huh. Ase emetienyi Ase eye. emetienyi eye babeire. Ehe. Bagateba ng'a chibesa bataranyora national government bakore ki? Ba- ba- bakorere amagenderero. They are dealing ne budget enkoro ye government yakorete ki? Chiri chisike serikali chiri chiarengeo. But ase korigereria norigereria ase chibesa echi chiarengeo, kende nkio twarorire magenderero aria, toratware hope ng'a eserikari eye naende nechi gokora amaya Okay. koreng'ana buna baberire amatuko amaya. Ase chiserikali echi ni serikali ogoteba chionsi ibere. Chionsi ibere. Okay. Mbuya mono. Engineer, eh, bono aye. Nkwarenge iga ase siasa naende nkware goonchokana sana chingaki chiria nonya rituko ria siasa noo twarenge amo naye ase ecounty ya Kisii maa Yes, yes. nkwaonchokananete sana. Kabisa. Timaeti gose omonto nare kware goakera ekoko gose naetete engaki eria twakwanete korende eserekari ya ecounty ya Kisii koreng'ana naye Yes. goikera bono iga emitingi etano bakorire kende orarigereria magega na goteba. Well, in terms of money allocation and in terms of development Buna bono omosike Simba after cleaning the office, Yes. after agakora amang'ana ya go clean the ghost workers, agacha amang'ana bono na recruitment, I think right now we can say ng'a bono naye na abanto baria are gokora are gochora I mean ministers ba office, Yes. chiministry chi chiministry various departments Yes. obachorire. Abanto bakorokwa ng'a chief officers obachorire. Okay. Now nonye staffs babwate any problem I think he has now aligned the office buna atagete. Yes. Naende nagotebeti ng'a these things first of all goika omosike simba arabeke ebinto boronge. Okay. Now the point is bono the next thing is that what the promise that he made. Okay. The promises that he made maybe rende ntobasa komobekera ng'a nabwate gose tarachikora maybe because ntoramanya gose onyorire chibesa ekiagera there is a promise he said ng'a buna nkwa buna bono contractors nkwansa are kobaakana other development buna bono torochi nkwaroche nabegete oboroso bwa echiro ya Ya Marani. Akaenda ke Ogembo akabeka Ogembo akaigora emunicipality. Akaigora emunicipality. Yes. Now after this doing those you see that was just opening Yes. but bono we need to see things now rolling down Okay. buna echiro buna bono like ogembo torore abanto baansire korikwa aria ebinto biachenchiri but rende we can say ng'a maybe we give him benefit of doubt ng'a tara maybe besa taranyora Eh, echi mbaetie supplementary Lakini budget y'amatuko mbaete- atari matano. No, before the supplementary there is the main allocation Yes, yes. from the national government. Echi chiarenge chia serikali Chiare- yinkoro. Lakini bono omanyete you see from You see, ekero ebudget eria yasometwe, I think it was May. Yeah. I mean, it was Eh, June. June, June, nario June, osoma. that was last year. Yes. That money was not used because it was a campaign. Ehe, ma- metinyi ebere iga etato togasoa chi obochori. Allocation, ekero egovernment ego- egokora allocation, chibesa chimoyo chikora omotienyi ikomi. Around September, October. Yes. That's when the money now comes to the account. So we believe ng'a chibesa echi already nchiabere allocated. Nchiarengo. They are, they are there. Okay. And for them to go for the next second allocation ama supplementary, Yes. it means ng'a chibesa echi nchiakorete ki? Nchiarengo. Nchiarengo ororo. Okay. But now the question is, Has he delivered what what he promised? that People money of Kisii? has done. Okay. Number two, those promises chiabegete. 100 days. Wait. Ira- ira mora. It's okay. Those promises Yes. age agiveti have we seen them? That's the question we are asking. Yes. But now omaete bono iga ntobwe torochi bono buna are gokora those cleaning. Yes. Ntorama ng'a really the money was there. The Okay. money, if the money is there, then nabo tokomo pin down. Okay. Tomote ng'a rende governor, this is what you said. And when you say this, we need to see what you promised. We need to see that money which came. Karati, karati, Tokore eh, karakora. kwerende, tochirore ng'a bono o- bono bono for example like onye ne Ogembo, onye Marani, contractor chiasoire ororo, onye ne chipara chiansire korosiwa. Those things biansire ko roll out, but ntorachirora. Lakini atagise county ya Kisii yoka, Yes. ase chicounty chinde. Ase nonya Nyamira. Kwarorire kende gegokorekana Actually, kere if we can be very ekio realistic, oramogosie naki abande barabwo naki bagokora Lakini aye naki otarakora. Lakini nateba iga, as we as far as we are concerned, osakorire nonya Kisumu, Yes. our neighboring county, County. osakorire nonya Migori, our neighboring county, rigari Bomet, still things are stand still. So ntomanyete ng'a Ingie maybe- koroki na ang'e bonsi. Ero. Maybe you have already No, no, let's look for the from the ma try the national. Let's look for the neighbor. Okay. Neighborhood counties. Okay. Have they onye maete baanzira gukora development, then the question is why Iga our iga seito. county is not Okay. Tiga tiga mbekeri not ibori managed. eri buya. Yes, yes. Ande ake egento gekogera twagenda ase obochori Yes. nogoonchoreria Yes. na koreta omonto onde obwate ebirengererio binde ebing'ao Exactly. gose obwate policies ching'ao Yes. goikera bono iga omanyete neba chibesa nchiyo Yes. nabo okobeka emeroberio omanyete ng'a gegoika engaki ete nanyorire chibesa Yes. chichibwate Sinanda goikera bono iga noroche borabu bonde bwonsi egati ya ecounty ya Nyamira na Kisii. You see, ekero togoteba ng'a eh, cleaning yarenge, house cleaning. Eh. Eh, moga omosike Simbarati, gavana, na omosike Nyaribo. Nyaribo. Amos, ehe. Eh, oise korigereria bonsi mbarwete promises. You see ekero omonto oria ogoa- oakerete ekura, ekero okomotebia ng'a 100 days, ngokorande gento gete. Okay. Eki naki yacha yaye entang'ani, obeke ekura yaye, ere tamaeti ng'a besa nchire ase kore- Ase nchi nchiya. Aha. So, our expectations intwe buna voters, ng'a buna gwatoete promise ya 100 days, nki twarorire? Amang'ana ande ng'a clean, house cleaning, okay it is there, amang'ana ande tokonyabangonya kore Ehe. ghost workers mbakoera. Ehe. You see even eh, omosigari gati Gachagua natebete ng'aki we have cartels in these other areas lakini we'll ta- we, we must sweep. So we, we, I cannot say ng'a ntobwati hope, we have hope. Because already eh, chibesa ntore treasury mwaroketie ere nonya getebete mbabwate ki chibesa. But they said by 15th gotoma bare chibesa chikaunti. Okay. So we have hope. But the promises chiri twaetwe ntorachirochia gokora egasi. Goikera bono iga nchiyo. Yes. Ande ake nintebe na nge mapema mono gose ngenkio eh, tobae benefit of doubt. Yes. Eh, engineer, you know bwanchera what? ne ng'ang'a na mapema. I don't think so because Eh. for example omonto okorokwa ng'a Nyaribo the count I mean the governor ya Nyamira Nyamira. one it's like ng'omo ere omanyete is like he has worked now this is the 15th year achakire Yeah. Ase eng'encho after konarengo. being, after being the, the deputy, Deputy governor, governor. namaete bobisi bwensi bore county Okay. Bono, he has come in as a full governor. What do you think you can tell me? That person, tamaete ng'a who is bad and who is good and all that. He Lakini knows. totoinyoreti Now- nabwate chisegi. It's okay, fine. Yeah. Number 2 if it's allocation, or you might know, you know, when you look, when you compare the two about Nyariba and Simba, Simba is a new person even in Kisii County. Okay. And this is the first time actually gaiga. So this person, noene wikoma the wekeseti noene abantu bari achorire gosi noene bari barenga ororo Yes. mbona ansi komanga who is who Ning'o. Aha. muna wana maete no when you are a boss na wamaete nge staff gete is ni chap chap Eh, mbwangari. university na wamaete ngaki Mwanagete, mwanagete. a professor na maete ngaki mwalimu gago cha mapema Yeah. ebintu bya mbya That's bantu why changes chiko That's cha- those changes Yeah. but you know when you just ekaroro mujiko sine montaro moye gamopima ine Good. Tomanyeti na ng'a ye ebinto Tomanyete, you know, birasarekire. until some time Yes. omaye komanga ki omwalimu oyo is very active abana nkomotogi bare is very punctual Okay. mbuya akora kwenda assessment marking ya mbiyeri so what i'm trying to say is or maybe what i want to bring the point in is that when you compare Simba and Nyaribo there's a big difference Ase eng'encho ase in obokoreri. terms of workmanship and in terms of administration in the office Okay. now actually we expect rending maete these things umuntu ko implement is the governor the governor maybe try open up eh torare bintu but avuta muna whatever is the truth ntorara those things rolling out Okay. but it is mentioned was chiavere implemented but no action Mbia mono. can we just be that, That- we, are, we that- have to that be is on true. agree on That that one is- that is very that one is true Okay. now finally now because you know ntobatsi kobeka too much nga one we are just favoring somebody you know ekero okara kogenda for supplementary budget Yes. it means the main budget you are exhausted, Exhausted, yeah. Wakore. si ni kweli Eh. hauna pesa so the question is where is that money Ekire kibwate koborigwa. yes Goikera that's the bono question we iga. are asking mwalimu that that's yeah. Okonyora echinde chikoirana. What happened? no taikoirana Ase ensemo yokoirana. njiraiba Njiraina gochia until next year around June April June before re, minimum na wano trochi togoika June June May June if you have not used that money It goes back. you have the government has the right for you Yokoirania. to surrender that money back now bono rinde ekero chikobanga rinde there is a supplementary the question is Eh. where is our money Okay. Yes. Eri ene ribori kwaboririe Yes, yes. gochiari baigwe. Yes, yes. Ndinde gititobereka abwo ase geki getambi. Yes, yes. Eh bono tugatura na mang'ana ichi county ekiagera ntwateba naende ake mbataranyora chibesa osanyo banyorire mirobiri yabo mbono basete konya roll out. Eh bwango iga omokutano noroba Bomas of Kenya. Yes. Eh ase abarai korwa orogongo rwa Gusii anene mono bari bakorwa ase ensemo ya UDA. yes Mbaumerana ase county ya Nairobi nyomba area ya Bomas of Kenya Yes. bagakwana bomo bwo omogusi naki bagokonya omogusi tiga nkoboriga Yes. muna kwarigeretie abarai bari barenge ororo eri nere face egesongo bata is that the face of omogusi nation gose abarai bari batigetwe isiko bata bari ab'eng'encho mono kiagera omogabo na omokoro no arenge omosike James Ongwae omoseneta bwa county eno arenge omosike Mama Munyonka no arenge Eh, oyo kabeire omokonyi bwa omogavana oarenge eh, nabo igo eh, omo CS obono eno arenge nabarai bande abange bari bachiete ororo erio obu nabwo obosio bwa omogusi bwarenge aria boko chart the way forward ekiagera oroche koriria omogavana bwe county ya Kisii tarenge oo bwe county ya Nyamira tarenge oro birekeri biao mbire bi Ase korigereria tiga ng'irane magega ake, gusii yaito ntobwate omochando, naende twancherane, ntonge kabira chinde, chinke chinke chibwataine. Ah, since omosike Nyachae aruete ororo, agatiga amang'ana a politics, ntorachiche amo. Okay. Gotema are gotoreta amo. So from that time, twabere tore Tari to- tore omente- 50-50. omente eriogi riago Tobagaine. rake. Intwe to- tobagaine. Eh, okay Ase bono iga tore. Oise korigereria, tore 50-50. Okay. So the, eh, the issue now yabete, ekero okonyora ng'a abanto aba babere, abanto aba chigroup echi ibere, though much we are divided. Okay. Abanto mbare tore ase eserekari, mbare tore ase opposition. Yes. And eh, the mainly ose korigereria Kisii na Nyamira, chigavana chiaito chionsi pi, igo chire Azimio. Okay. Ah, nose korigereria na ababunge tobwate, abake nabo bare ase UDA eserekari ekoamba. Yes. Na abanto bachiete ase omokutano oria, nabanto bare sided with the Ne- serikali. Yeah, UDA. Aba bande mbachete. Yes. So oise korigereria iga buna begokoa epicture ng'a we are not united. Oise korigereria chike chikabira chinde, nabo abang'e bare sided ekero bachire amo bagokora ki? Bagokwanera amo. Yes. Esauti yabo eyemo. Okay. Intwe ntoratware esauti eyemo. I cannot say that eri ne esauti yarenge ya omogusii. Even naende bwa Kesi Mbarati, ekero aigwete ng'a emechando yanyorire omo former CS oito, Doctor Fred Fred Matiang'i, eh. Iga atebete ng'a ekero naigete enchera nkaigwa Konyora oikire suswa. nkairana Okay. ngakora ki? Inki batachete abanto aba bonsi barue press eyemo batebe naki this is our person okobera okorwanigwa we must defend him. Epoint eyio ngocha tore ororo. Eh, engineer. Yes. Ogotaba kw'abagabana baito babere, Simba Arati naboigo Mosike Nyaribo, ase serikali ya UDA, Yes. ngochia kogera ntonyore amagenderero? Ah, omanyete first of all emeeting eye ya Bomas ah, actually we nobody knows ng'a ni nini omonto onyerangereti erio orabere nde machogu what was he having in mind Okay. Could be ebinto abwate in mind, these two governors mbabitagete. Could be. Okay. We are not very sure. Because onye onye mbatendeti, which means maybe they were not happy with maybe the agenda abegete in place. Number two, kwanyora ng'aki omonto korokwa ng'a Machogu, ekero arangerete those people who attended, what kind of relation do they have between Okay. him and these other politicians? Yes. Number three, Abanto aba, abanto aba buna ekero akobarangeria, him as Machogu, Yes. what relation abwate ase abanto aba and the national government? Okay. National government is the current regime gose the current government ekoba run under President William Ruto. Yes. Now, finally, Kworochia nonya nekwerende iga are some other members of parliament Yeah. from Azimio Yeah. mba they met the president. Mbaigeto. You know, when you just look at that, it is applicating question mark, question mark, question Yes, mark. yes. It's like maybe these people they are pulling out from Azimio kwenda UDA. UDA. Ekero bakwenda UDA, it's like now the president, I mean the Kenya Kwanza, it's like now the president is looking for mileage. When he's looking mileage, he's killing that political Yeah, force yeah. from the other from Side the, from the opposition. opposition side. Eh. Now, togonyete nomogusii kero tobe nomogusii twateba ng'aki okay fine maete uh, when it comes omanyete that's a ticket egokoira but you know when we come development ebi tebwati ng'a nomonto UDA gose nomonto Azimio Yes. egento gete namagenderero Okay. Bono, buna bono for example, omonto okorokwa nere Machogu, ake nere bono tobwate minister, Nere omo- nere omorai omonene. nere bono The senior yani most ase ase politician gusii, for now. nere the senior most. Ekero goteba senior most, ominetie emiaka gose in terms of In authority. terms of authority. Eh? Eh, omanyete ekero, when you are a CS, leave alone the member of parliament. Ehe. Eh, leave alone the governor. Ekiere gavana You are- Nkisi oka you na know, Nyamira, lakini ere ne country aye engima. nomonto moikaransa ne president Ehe. ote ng'aki na allocation of for example education gatete chibillion fulani omanye gochire ketu to all parts of the country so tai monto yani whichever a county gose Mombasa yani nere bono ko allocate abarimu bare gatagete ni where we want to get the resources and dispute all those And it's things equally. And Okay. it's answerable to the Ekero mogenderete president. gokwana igo Yes. nki mokagerete yabereire akong'u. Omogusii gwancherana ng'a CS Machogu nere omonene bono iga, naende kera omonto nabwenerete gosubmit gochia ase are. You Inki? see, you Eh. see, toise goteba ekemaene, to be very sincere. Yes. Let us open up. Eh. Intwe abagusii tomanyire ng'a we are part of Nyanza region. That is Nyanza. And the Nyanza region, it is supposed Koba Azimio. Azimio. That Lakini is what ase twaikire bono iga, omorai omonene tobwate gusii buna mwateba, CS Machogu. Inki kere ekebe goika bono iga totarancherana ng'a nere omo karangeirie omokutano, neba nomogabana o Nyamira, neba nomogabana o Kisii, igo ogotigera kera egento nchera, ominyoke mpaka Bomas of Kenya. Ekiagera nere ogochia goisaransa ne president face to face abate orogongo rwa Nyanza, egento rotagete neke neke neke. Abagabana bande babere korwa ase orogongo oro aba iga. Inki kiabereire akong'u? Now, a question is, Yes. what if it was Fred Matiang'i who was in that position? Are korangeria abagusii nkocha barenge? Eh, bono eri ne riswali mobwenerete kong'iraneria. Was, was it called the, was, ngoja barenge? Omanyete problem tobwate? No, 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 no. Eh. Ngoja ngoja barenge. Bonsi. No. Inki? You see what? Ehe. That command. Actually, totebe na bono Fred Matiang'i, ekero arenge in that position, Ehe. his pride and ebinto akorete and all that, akarorekana as somebody or a performer. Okay. Now, Macha gochire actually is a newcomer even though he was somebody orenge administrative as a this and all that Yeah. Igari, but you know now Macho was there you know he was a performer akabe performer as education Ase arenge Ase arenge. constituency ya. yes akabe performer shh, number One one of the best MPs. the best actually we have akagenda security ngoje buna control ekwende mwate ntobwate that authority the voice of authority now Nigo timancha komatiang'a. Mati, oino matiang'i ogoteba. Matiang'i. Yeah. Intwe that voice nonya omanyete nyomba ekero ore omwaka agotogonya iga abanto bare ekero omwaka are omotindi ati ng'aki tata rero ntoitobe. Yes. Igo nabwate the way on how to You- handle you- things Okay. and how to make people to come together. Yes. Now we are not doubting Omosike Machogu. He has started. Okay. That's Naende what, gochi- that's what I want to echo that. Yes, that when he has started, iga atagete arete omogusii together. Amo. Abate ng'aki even though I'm in the UDA, Yes. but no under ase serikali. Ekero nkorete amagendero gusii, it doesn't mean ng'a na na UDA, gose na Azimio. Iga nkorete amagendero aria gusii. Okay. Abagusii baminto, come. Inchuo toikaranse amo, buna omogusii, totware esauti eyemo, so that we can move forward. Because if I just move alone, no, Omochando nochi koba. ntokonyara. Oroche buna bono iga there is a problem. Eh, omogaka okorokwa ng'a nere Raila, ameanza. You see, that thing, that thing alone, Yeah. tiga nkwere mwalimu. That thing alone, if we can look the time omogaka ore korokwa ng'a Moi abwate obogambi, you see, he's trying to show the international community that the election was not free and fair. Okay. Now, ekero the international community bamanyire ng'a this election was not free and fair, which means ng'a the sitting president is not fairly elected. In the office, eh? Now, what the community think, what the national community bagokora, and kwende the, ba, ba, the international bagokora, those grants, some Kenya, we depend on the grants majorly. Without that, we can't. Ntokogendera. Mbuya That's mono. why ekere president yarenge igoro ng'a Moi ekere atagate akaanza kobunga chifactory abanto baganza kwa retirement Okay. you know you are retrenched because tabwate besa akora ki Ako Akoakana. Oh, okay. So mark me right, it might go to that trend. If these things now kigende this trend eh, Okay. abantu bari ng'aki ah nabo ere iga ere. Even the investors can't come. Ehe nabo gochia koba Yeah, it can't come. Ekero So why do you bagosererigwe. expect the president to have the money to run the country? It will be very impossible for him. Okay. Number two, to finally, even people will pull out not even to pay the tax. Okay. Ng'aki okorania government. You can't. Yes. Tiga tiga nkoborie egento nkeri kware korakwana tomanye ko manye gokoboria karagenderera. Egento naro oteba neke. Yeah. Toise korora Mosike Matiang'i, Matiang'i was picked from nowhere. Akaba Arenge ase ensemo ya ICT. ICT. He was working under the, behind the curtains. Yes, yes. But akachaka buna achagete akagrow. And let us not forget, Machogu nere nabo acha akora ki? Achakire. Okay. Oise korora Machogu ekero arenge MP, ekero togoteba chi best performing MPs. Noyomo obo, noyomo ore. One of the, the same as Matiang'i, nere akorete. Asogete. He has been just picked to be the CS. Okay. He has, ekero buna arenge omo DC, we have been hearing that. Yes. But now, Let us give him time. There is that thing that ng'a bono ntoranyora omonto okorete ki? Ntoramwancherana because he's in the other side, Yes. side of the government. Yes. Na intwe some of us fathers we are in the side of the opposite. Uh-huh. So let us give him time. Nere maybe he will bring us together. Okay. Mwaete togoche tokoboka mambia tari abana ba bono mwensi pi ntagete mokore iga. No. Abaras mobaete abande mbare bakomusa gochia abande gochia. Okay. So you give him time, we know he will perform. If toise komoe support. Okay. Naye nawe igo okorora ng'a ng'usana nabare, and I know they, they, no gavana Simba Arati, Yes. no Mosike Machogu, they speak a lot, they share a lot. Yes. It is only the timing. Etaraika. Etaraika. Mbuya mono kegima omwanchi omorigereria nigo togenderete gokwanera aria agenderete gokorekana ase orogongo rwa Gusii eh, inki keria kegenderere ase amatuko aya amaiga kobwatekana na siasa chi'orogongo rwa Gusii. Igo bono genderera korika SMS yao gocha gabu ase enamba ere igoro gabwo eh, Kennedy Momanyi na Nyaruri bonsi pi nabarorire nare gagokondikera hey tandikireti rieta riaye ateba nabo bare ime ase omoroberi oyo emogoroba ya bono. Eh, ninki gekogera omogusii ataracha amo erinde tobwaterane goika Eh, buna abarai bande bagendererete. Ningendererete korigereria abwo aria ase ensemo ya YouTube Felix Waro ninkoroche agoteba narigeretie ke buya kabisa eh, agoteba Mister Julius ikorokana nakomaete buya kabisa. Genderera gotorikera goetera iga abwo orue ebirengererio biao kobwatekana na obomo bw'omogusii goetera ase enamba ere igoro iga abwo. Eh, twakwaneire amang'ana ayio Bomas of Kenya. Eh, tiga ngotoborie ake. Ande ake nomosike machogu otarasoka isiko bweka omonyene Arete omogusii amo, ekiagera at the end of the day nere mwateba ore the senior most na the powerful CS bono iga tobwate ase korwa ase orogongo rwa Gusii. Nere otarasoka isiko gose nintwe tobwenerete ko kororana nere togende ase are. Ah, ntokomobekera ng'a taragende. Okay. You know, eh, ase korigereria politics ya Kenya, sincerely speaking, If you are elected maybe on an ODM ticket Yes. and you want to support maybe the CS who is from the UD ticket, Goika onyore omochando. omochando lazima okobere. Yes. So, eh, as a politician mbamanye buna bagokora bakore ebinto biabo. Yes. We cannot eh, toche totebe ng'a mbarakore ki mbari Okay. They can be meeting, bashare, but batoma omo CS ng'a genda okore ki? Genda okwane. Okay. Publicly, we, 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 let us think about that. Okay. It, it may be happening. So, ntogoteba ng'a tarabaumera. And most likely ntoranyora monto omo ogocha goteba ng'a we have not been speaking on the same. Okay. They can speak differently but they speak friendly. Okay. Na ekero agokwana in public machogu tari goteba agoteba buna omogusii. Na abambaracha batebe naki ebinto machogu gwakwanete tari bire omosike machogu gwakwanete tari bire bitwakorete ki? Ehe. Ebinto okwanete. Okay. So they remain silent meaning that they are still Mbuya mono. guilty. Eh, Omoeshimiwa Matiang'i, oria orenge omowaziri omokoro bwe wizara y'oborendi bwaime, eh, fortnight ago yatebekana buna abasikari mbagenda bwoye batagete komobwata. Eh, chingaki echio omo omowakili Danstan Omari no arenge na abawakili bande na omorai bw'ekiama kia ODM omosike Raila Odinga nere bakaminyoka bagaika abwo koreng'ana buna bagatotebia bagaika oo erinde korigereria. Goikera bono iga ntoranyora chividio chikorokia ng'a abasikari mbarenge iga aria, eserekari yakana IG nakana ng'a Inspector General of Police nakana ng'a ande ake banto korwa aria mbatomiri. Waziri bw'oborendi bwaime Mheshimiwa Kindiki nere nakana ng'a mbamanyeti kende buna eki igo. Koreng'ana naye ase yaikire bono iga igoro y'eng'ana eyio, okagete omogusii. Eng'ana eye nanyeire ase enchera ere engiya, ekiagera tango ntwaroche nonya namaandamano, erinde koorokia ng'a mwagechigwe. Naki eng'ana eyio y'omogusii, obomo bw'omogusii mbwarorekanete ase eng'ana eye. I think sing'obo nonya na even national, Ehe. ekiagera nonya na omosike Raila namnyorete mpaka ororo, Ehe. go defend omongwana okorokana nere CS Matiang'i. Now, the question is, the government bago deny completely ng'a mbatometi monto. Yes. But abanto aba ba ng'a Matiang'i, Raila, Omari, Danson Omari and all that my friend, Yes. mbari barimo batebe ng'a abasigari bachire kobwata Ehe. eh, gose bachire ko raid the home of ma Uh-huh. Matiang'i. Yes. Could omanyete there is a way egovernment egokora ebinto. It can do it very silently lakini inakuumiza. Okay. So we can give it benefit or doubt but rende omanyete onye egento kiabere in the public it is just either it is coming gose ericharibu wakaona ng'a it can etareta monto yaani nere etori They were rinyinge testing the water. and maybe they were testing ati yango torara if torakora iga what is going to happen Okay. so. Bono toroche bagakora, omanyete ebinto mbire iga minto egete ego pull out, ekero yare ng'a there is sensitivity Ehe. to touch that person. Okay. And actually bare kobwata matiang'i nabo omogusii are koimoka twensete ng'aki, inki, inki mokomobwatera because you know ekero ore in the government, na ekero oire eposition gete, you work under your boss instruction. Okay. Matiang'i ekero arenge in the office, was working under the instruction of the government. Now, Gose akore ki, gose nyare babwatwe, gose arue kwenda authority. Okay, it is him as a spokesman to that. Yeah. But he's working under the government. The government ng'aki you do this and can you just make sure ng'aki kwa ebi ebinto bionsi mboronge bire. Sanity is there in the Engineer, country. igo otete goteba ng'a Eh. ribaga riokomochiera omorai omokoro bw'ense direct, nigo ogochiera abanto baria barenge nere, Bono onya kobamiga. bono torochi- Nabo otete goteba iga. That's the thing. Eh? That's the thing because Eh. eh, omanyete egento nkere buna bono during the time of Kenyatta I think abande baino mwarenge abake Eh. We were not Eh, you want to be born. Ebinto mbire president yare yani ng'aki John Yeah. Reta mimi report. Onye ninki nigochiesa igaa, Mm, ande okora buna amaete. mwanyora gakarenga omogari, Eh. mwateba ng'aki Nki inche kiarenge? nanyorekanete aria, amang'ana ayio akorire ki? Aye raiga. You see, ntobwate those example korwa Tom Mboya and all these whatever. Yes. Now, and it's like ng'a ase the now the current regime ya eserekari ya bono, things might return to that regime. Omonto ogofinywa iga aria kefinyi yaani gwachia gwateba ng'a yaya omogambi yaya inche ebinto ebi naende tingokora. But rende you see abanto bare in the opposition, they have a stand. Okay. Omonto oria tokomosukia. And inkwarora buna iga aria ekero ateba ng'aki nkwarora omosike okorokwa ng'a nere yateba ng'aki, I don't recognize the Eserikari. government Legitimate government. Exactly. What is that telling the Kenyan? It's ng'aki bono yani is gabare is a part. Naki nagoteba ng'aki sometime omanyete ebinto mbere you swallow your pride. Eh, buna bono omosike Uhuru, I think ekero aroche ng'a things are going to be hard on him. He came down. Ekero you see somebody mobwate margin ya votes Yes. 200, oite omonto gochiesera. Nere nabwate Yaani constituency nabwate- yaye. nabwate followers baye Okay. so time you know omonto ogoteba ng'aki okay fine erikwa vile erikwa now ninche I'm the president now accept Now- togoche together tokoake lakini bono ere difficult Okay, ntaete mbori iga. Now, eh. Ntaete mbori nani eh, eh, Julius. Ekoreng'ana goikera bono iga. Noroche na Intwe buna omogusii ntwa react buya gochia ase eng'ana eyio, ekiagera naroche aba MCA be county ya Kisii, aba MCA be county ya Nyamira, na abarai bande omoseneta namoroche omoseneta bwe county eye arenge Mombasa, omosike Momoima nakwanerete igoro y'eng'ana eye, akanye condemn agateba abanto baigwane. Iga arenge omogusii areact more vigorously gose enchera ya igoro ake kobua eye. For the first time naroche omogusia akoreact ekero leader yabo yabera arrested. We have never seen a demonstrations in our leader yaito ya You remember the other day ekero omosike Osoro abwatetwe abegetwe esere bande baroche it's normal they didn't demonstrate and all over maybe na abanto ba South Mugirango but now ekero omosike Matiang'i amang'ana atamocherete buya people all over people knew that omogusii community is there that was strength That was unity and it at noetecheti buya we are actually ngotaboka tore toikire ase togotaboka omanyete community eye na omonto agokunuga my friend chibaro chiasiekwa abanto ba- ba- ba recognized egento ekio giakora ki giatokonya but for now egento nare komentera iga abwo amang'ana aya omosike matiang'i we cannot take it lightly and sometimes it is omanyete serikali buna egokora ebinto biaye na opposition nabo egokora ebinto biaye Yes. so Tokomanya ng'ki ki. Tokomanya ng'ki kere. Yeah. So they know how to play their cards. Oyo nabo akwane eke na oyo akwane eke. So let us be careful in that because eh, ekero togoteba igoro ninyorete ekero mosike deputy governor Maangi abasikari bachete bwaye. We saw those clips. Eh, Abasikari bare bwaye. They did leave that. Okay. You see, our CS, as much as we respect him and do that, Ntaete agontebia okwane neriogi igoro ake. Eh, buna tomomaete tiga achiche atebe ng'a publicly abanto mbarenge kwane CCTV camera we are shame the government of the day tonyetebe naki oyo is our performer is our our former CS okorete egasi buya naintwe omogusii nere twabwate buna omonto okorete ki Ogori. so that naintwe ntogotwara doubts Okay. Yeah. Na gose nchi namba arengo gose mbarengo. We, ng'ai ogotiga omokenya, ng'ai ogotiga omogusii. Engineer. Yes. Oko revenge. Koirania okoboko, ekiagera ngotebekana ere nonyore abanto mbarenge nonya emetandao, timanyeti gose aye nkwarigereirie emetandao, I've seen all those barenge gokwana ng'a mbuya mheshimiwa Matiang'i nere na nabwate okoboko orito ase abanto ba es ba eserikari eye, abanto mbakwanete ebinto. Ntobasa go assume iga Omanyete ng'a nonya ne clip nke na- rigereria, na- nagotomera. rigereria, Yes. ntobasa go assume naki kera egento mbuya kere. No, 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 no. Rigereria, tiga torigererie constituency eye ya abanto, bare gotebana mbuya, ng'a nere naebwate okoboko okwo gochia ase abanto aba. Abanto abwo frustration yabo, ekiagera naroche mpaka nonya abarai bande ase emitandao ya social media bakorika igo. Tweet for that is a fair game. Nabo bagoteba igo. But rende Mbabwate ereason ya ogokwana igo. I think abanto ba of course abanto bagokwana abwo na abanto bare in the government. Abanto bare now the current government bare ime. Actually mbanyarete frustration abwo ase defend. Naki nagoteba ng'a sometime ekero esiesi yarenge oo was working under the instruction of the, the government. Yes. You are employed buna ore iga iga, like, but you have to be here in the office or you just manage your Ne stuff like eng'ana this. y'omosiyo Yani, nere egokora emeremo. Yes. Yani, so sometime Obere isiko. if sometime eh, Nabere igo. sometime ntobase goita omosike matiang'i ng'aki ng'a alifanya hivyo. Of course alifanya hivyo. Na kweli ekero arenge ororo there was sanity, there was sanity in the government. Buna bono ebinto buna bono education actually nko cheating was not there. Eh, ekero twacha ekero akora ase ah, ekero asoa ase security nkworokia nonya security was streamlined in unlike now omanyete gokeba abantire kwena bono rende ebinto nkeri ng'aki omanyete naende another thing basa kobwata amatiang'i basa gokora ekwerende Yes. which means ng'a omogusii 2027 it might be so difficult for the opposition to penya Okay. Gose even eh, chikura, you know, you understand what I mean. Yeah. Bono egento keri ng'aki eh, if there is a problem Yes. eh, onye, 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 onye batagete gose even maybe Matiang'i did some things. Ye- yes. Let him be summoned to police. Mm -hmm. Arike statement. Mm -hmm. Let him be summoned to court. Mm -hmm. Arike statement. Okay. Let have ng'aki why why not attend this casing? Mm -hmm. I, I defend. Mm -hmm. But kogendera omonto chinse chia botuko. Mm -hmm. How do you know about the, they can do anything omonto nabo akong'enta. Gose bamwire anything to happen. Such that ebinto ebi bigote ng'aki naende Matiang'i buna omogusii I think tiga come out atenene ate ng'aki publicly ate ng'aki abagusii baminto mwaigwa ebinto buna biarenge iga eh, gose atotebie ere bweka Omonyene. buna omwana bwa abagusii Nki- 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 nkimoko Yes, buna. atote so that tori Nkimoko buna. toritike toritike Ehe. tote ng'aki aya bono ninde ofi- sometime omanyete naro eh, omanyete amang'ana akorwa kando nabo arabe omaene atote ng'a ekeene Watu walikuja kwangu. These are the camera system. Ekiagera na omonto obwate ense Yeah. ikogocha. Yeah. Eh, this is what it is. Mokoigwa kende, manya ng'a egento kero kende. Nkero ororo. Ekiagera actually buna buna bari bande ekero problem yare gotoka Yes. omonto are gotenena Yes, yes. bari marara atware problem Iga ere igana iga. atebe iga kera atebire iga ate mchana mchana keupe keupe atebe ng'a nao yarenge iga nao yarenge iga nao ya omogosi timokazi one talk tokore To- to- egento eke Inki kiarenge? Onye nkeiyo tote ng'a okay fine Eh, gento eke nkiarenge in siasa Totigere abwo. tokore abwo Yes. Yes. Okay, Tokore gambori bono ere. aya ntokore ng'a bono kende nkiarenge Was it necessary omorai bwa ekiama kia ODM Raila Odinga korwa bwoye agende bwo Naki naroche ng'a Okwene. abanto baria mbari barimo. Eh, eh. Egento nare goteberia abwo, Ehe. egento kende nare koirorera. Ehe. Ah, oise korigereria, ekero twararigereria korwa magega, ekero maybe na omonto omoseneta ogochia kobwata omogabana, gose neba mbotuko, banto bonsi pi ba media they must be there. Okay. And naende nkomanya bare ebinto ebi. Eh, ma- eh, genkio. But you see, egento kiabete ase omosike Matiang'i, okiarenge ng'a banto aba ba media, mbabore otorogeti ng'a abasigari mbare iga oro, Nturaroke bakoba. Turaroka ekiagera. You see, that is where the problem is with- Okay. Ase omogusii, Yeah. eproblem nere bono tosinyire kodemonstrate mono, Yeah. ase eng'encho ntorarora, Ntoroche the exact thing. The real. Okay. Omanyete egento eke, Eh, eh. egento eke. Yeah. Ekorekana ng'a abare komochobera. Agaika Omanyete komanya. gochoba, Ehe. nkong'ana kori, omanyete even the media didn't know, they were just caught unaware. Okay. I think riria maybe onye biabete but ne I suspect ng'a naria nsi No, one of the bloggers naria naba- naria gwaka chimi ng'aki bintu- kuna kitu kinatendeka hapa Okay. so that this ladies asikara bakominyoka gocha bakanyora either na abanto bakaria ase omonto yobere very sharp Ehe, oikire komanya Maybe mapema. bakatama. Atarasoma chi SMS. Mbuya mono mwanche omorigere togenderete gokwanera amang'ana abere atato iga aria agenderete ase orogongo rwa Gusii. Ndoche mbare bagenderete korika chi SMS iga chinsa chiria chiokogenda omotimoko ndoche ng'a chiaikire. Hello Ndizi TV ni Mpole wa Ruga. Eh, tuko pamoja na Wilfred Obachi eh, ma, eh, Obachi Mogaka eh, nigo tobwatete buya kegima mbuya mono kegima aye goteba na Hello Ndizi TV eh, Yoves korwa eh, sinketare origa Kiobegi Bobasi following the program Matiang'i is uh, attention seeker and a failure eh, those are dramas Raila escapist eh, stop misleading people bwana Machogu is a performer eh, than Matiang'i. Mbuya mono ebirengererio biao gwatebire oyakorokwa Yobes korwa Kiobegi nebirengererio biao gwatebire Mbuya mono. eh, koreng'ana buna oroche ng'a eh, ere agoteba na drama yarenge Yes. eh, ta- tarochi gento gose nekemane kiarenge Yes. koreng'ana nebirengererio biaye. Etorasoma nonde ebirengererio biaye bibere bitato iga ebirengererio biao nabo tokobisika gicha bibe respectful. Mbuya mono kegima nare iga goteba akorokwa Edith eh, kutoka Rangenyo please ehe Edith agateba from Matiang'i the problem of Gusii eh, we don't have unity. Edith, Edith yatana ntobwati obomo. Mbuya mono eh, Edith ase okorwa ekerengereri kiabo. Eh, I'm Anthony from Mwembe. Nashukuru engineer. Eh, anaelewa siasa Matiang'i nere kiongozi giaito eh, korwa Gusii Ruto eh, natakonyara gokora egasi muna Matiang'i. Eh, na tiga Ruto asike abagusii. My president is Raila Odinga, Raila tari Ruto. Oyio nomonto bwa Azimio nere okorwa ebirengererio biaye ekoreng'ana buna buna ase atagete. Azimio damu. Naende we respect we respect your ebirengererio biao. Mbuya mono. Omogusii nomonto omong'aini tari eh, koruta magena ase omonto ehe iga agoteba oyo akorokwa Daniel Misati Nyakundi eh, korwa Rigoma. Nere atore omogusii nomonto omong'aini Etari koruta magena buya kegima. Elo Ndizi TV inche Nyaruri eh, korwa Nyagweta ngati Nyangweta are korika eh, abamanyete buna mhm, nkobwatwa arenge gochia bakagenda korara aroro abwo gaki matiang'i ere eh, sinteti goteba erieta eri gwatumeka iga abwo eh, Osoro aha, akabwatwa eh, omokonyi bwa omogabana akabwatwa bande eh, Ehe, totige oborimo na esabu ende kabisa. Marieta naro abwo atumeka ayande are amakong'u, tintagete konyatumeka kegima lakini agoteba naki, ng'a Raila na Danstan Omari igo bamanyete na ngobwatwa are, ah, bakagenda kobeka ekambi ororo. Ere koreng'ana nabio ebirengererio biaye bire igo. I'm Adrian from Ogembo, Matiang'i eh, ni mkuu, achana na wengine eh, yeye ni Raila damu, Monday tuko eh, Kisii vile inafaa moraibwe mokonyi bwo gose omoraibwe ekiama kia ODM nache ache gusii Yes. naki ekagotebera ebirengererio biaye na ere nigo are ODM damu Yes. genderera korika ebirengererio biao iga iga gocha iga iga aye okagete omogusii kobwatekana na okobwatwa oko kwa gose na oko okogendwa gose okogenda ase enyomba ya oyokabire omowaziri bwa oborendi bwa ime omosike Fred Matiang'i ntwariagete gose ntwakora eng'ana eye buna yabwenerete, gose ntwoga buna ebwenerete, gose ntwabwenerete kwoga. Egati y'ebirengererio biao orengereretie kobwatekana neng'ana eyio, togenderere gototebia, ekero ndoche chiaikire chidaeka emerongo etato na ibere igoro ye chinsa inye echi'obotuko bwa rero. Togende omotuboko bw'edaeka ibere chioka, tokoirana amang'ana naro amange togokwanera iga iga, oinyore omowaziri omokoro, naye nigo rituko ria rero mosike Nere Magoha, naye nigo omorai bw'ense noyo arenge, na omorai bw'ekiama kia ODM, omorai bw'ense omokoro nere orenge oo. Oyo bono tarenge ororo, lakini ujumbe yaye yasomwa nomowaziri bw'amang'ana a ICT. Ayio negati yare togochia gokwanera, ekero twairanire korwa ase entunda ya kabere. Igo togende are. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Inee! Aye nomoonia bwe chianga chia mitumba chiria chi'abana, naboigo abanto abanene, na nigo otagete gochinyora geka kiang'e? Bono Mama Tefi Mitumba Bales nigo agokeereirie esabari entambe na kogochiretera goika gesieri na monwa. Buna bono we have advanced other than emesigo twabwate last time. Ntobwate emesigo ya 60 kgs household roomage, ntobwate chi men cotton pants, chishati, chisocks chia ball, na emesigo ende emenge ya ball. Ntobwate emesigo ya Canada, na emesigo ende ya korwa China, different types. Bono okorenteire back to school offer ase chibag chie chisukuru chiria chire original. Ntobwate chi school bag especially buna bono iga engaki ya abana bakoenda form ones bakoenda chisukuru, ntobwate chi school bag chingiya sana. Motarere ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Imperial opposite St Jude, eroom namba eyemo amo na namba ibere. Naboigo enyomba ya Uhuru Power, first floor, room number 350. Ekero okogenda daraja mbili, aka esimi bono na kobeka eoda yao. Nko advise tore chicustomer chiaito on which bale bagochaka nabarobwo especially abageni baria bagocha gochaka ebiasara. Mama Tefi Mitumba Bales, enyorere chianga chia mitumba ase rigori ri'ense, naboigo ase egeka kiang'e. Spexels Opticians, abwo bare ase eclinic kia Goodcar ime y'omochie o Kisii, nkorua bare obokoreri ao ao ase amang'ana y'amaiso, na koonia ebirore, magega y'ogokorenga na komanya omochando oo. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe gochakera chishilingi chimia isano na isato na emerongo etano, naboigo eseti engima ase chishilingi elifu eyemo ne chimia isano ase ofa babwate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa mbili unusu mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa mbili unusu mpaka saa 10 jioni. Nigo bare ang'e ne supermarket ya Shivling na KCB Bank ime y'omochie o Kisii. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti eyemo, eyemo enoti, isano enoti, isano mara kabere, enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono, mbuya mono omwanchwa omorigereria bwe television ya Ndizi TV, television namba eyemo y'omonwa bw'ekegusi. Eye nere television yoka ase omonwa bw'ekegusi egokoretera amang'ana aria bwanchete kegima, amang'ana aria omogusi anchete, buna bono oroche togokwanera amang'ana a siasa, bokong'u kegima aria agenderete echingaki buna echi bono. Kore ense goeta nigo okonyora Ndizi TV ase ensemo omotandao Facebook nigo togotoka buna Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News. Genda gari subscribe na gofollow erio bono onyare komanya amang'ana onsi aria togenderete gokwana. Mbuya mono twarakwanire atari make ase ekeng'ese keria egetang'ani ki'omoroberi bw'ekeumbu na abageni bane geka buna nagoteba ritang'ani igo tore na Julius Miyogo Nyamweya oyo nigo agokora obworokia bwaye arise University ya Kisii naboigo Engineer Kennedy Omwoyo Oyio bono mbomaete aba bonsi barabeire iga iga, barachire ase etelevishoni ya Ndizi TV, tari itunda emo, tari ibere, barachire ase egeka getari egeta, getari egeke. Bono bono, emegoroba ya bono, nagotebia otome ebirengererio biabo, kobwatekana naria togokwanera, ntokwanera igoro y'ing'ana y'amatiang'i, na ayande agochia magega. Korwa iga aria ensemo ya YouTube, Jared Nyandega nigo agoteba iga, The issue of Matiang'i to my opinion was to happen but kind of the news leaked to him before it happened and he also went as far as informing his close allies but the government aborted the mission. Jared Makori watching live say hi to Julius mbuya mono kegima nabo agoteba igo bono kegima eh, agoteba neng'ana eyero yaroberetigwe ekorekane korende ase eng'encho Matiang'i anyigwete genkio agaika kobeka ebikuro abanto bagaika oo. Mbuya mono. Hello Ndizi TV. Eis korwa etago gaki Matiang'i ere yaya pi tiga akorerwe buna are gokorera abande. Oyo agoteba igo erieta riao areki ateba akorokwa oyo Nyaruri. Nyaruri agateba ng'a nere akorerwe buna are gokorera abande. Are goteba hello Ndizi TV Matiang'i ndiye kiongozi wetu but wa Kisii hatuna umoja. eh, wanakejeri Matiang'i badala ya eh, kumu, eh, kumwongea smart kama eh, chikabira chinde Ere akorokwa nobobachi korwa eroga market. Mbuya mono korwa eroga. Narege gogoteba naki eh, ODM ndani eh, agoteba na ODM ndani ndani Matiang'i aheshimiwe Geoffrey korwa Bogeka. Mbuya mono. Ande baretire baka amang'ana y'ebiama ime. Mbuya mono. Ene ebirengererio biao otete tosike ebirengererio biao naye osike ebioyonde ekero agokwana ero omosike. Rebecca korwa Esani Nyamira. Onye babwata matiang'i gochia echela, nario kware korora omogusii buna are koreact, nigo yare koba omorero. Nabo agateba igo, oyo Rebecca omosubati ogateba igo, na anga omorero obe. Nono Rebecca ase ebirengererio biao, narenge goteba na matiang'i tiga echeche. Agoteba nere abakorerete bobe baria bande. Ere agateba, Ruto tosha, ni Justin kutoka Birongo. Mbuya mono Justin ase ebirengererio biao, nere nabo agoteba igo. Eh, bono tiga tobori iga. Yes. I- Ibori omoerio erio tomanye kogenda ase amang'ana ande. Amang'ana ande amange iga iga, chinsa chiarire. Eserekari eng'ana eye yanye handled gose yanye bwatete ase enchera yarenge enyia. Gose yatigete baka ebibao bikarorekana bono yatigaire na esike ase obosio. Totochakere ase ore. One question Ehe. we have to ask ourselves, who is Matiang'i? Matiang'i nomowaziri omokoro. Ngoja ngoja. Matiang'i had been in the Ministry of Internal Security. Ni nini ajui kwa hiyo ministry? Namanyete. Eh? Nere immediate He former. knows everything. Yeah. He has friends there And still. yes, those, nonyo Abwate abasani. Eh. Nabwate abasani. Okay. Ekero mokembete, Ehe. eh, mwarimu wate ng'aki aye tata. Eh. Kare Obugeri bwe gwaya. Gento nkere gabo. Ehe. So, yani omanyete naende another thing. Aha. Ase abagwasiri bakorire internal security, ni Matiang'i ame survive. Abande The nka- rest- Nkaiseri. The rest, the rest, in fact the rest Osikorigereria don't Nkaiseri. even finish that term. Yeah. Ebinto gete bi- Saitoti. ebinto gete bi- Ikoba Oh, tochakere omonto gochakera ning'o toche Saitoti. Saitoti, Maybe Nkaiseri. yaye. Kaiseri. Doche omonto okorokana nere Choni gose ng'aki. Eh, Michuki nere Bari babere etaiyo. abakong'u. Eh, bari babeire barokanire. Eh, bari barorekani. Aha. Omonto survivire Noyo bweka. maybe the grace of God. That's very true. Now, omonto oyo which means ng'a the intelligence yaye is towards konyandarete. Very Nonya orure ase government, he knows what's happening. Okay. Omanyete omonto omonto obere esi- eh, eh, internal security, Yes. ori na omonto bare amo ne president hapo yani nonye ekero president ako- ako- agotaboka iga oakese ng'a ng'aki CS Ng'aki, ng'aki nki amang'ana. kiagendereire? Kigendera. Ekiagera ngotebi kware intelligence- Omorai- intelligence ye- omorai yonsi. ense mbuya ere in control egento gete nkiaba iga nakorega nakorega omonto ng'a sawa Yes. tick. Now omonto buna oyio you know it will not very easy it will not be one plus one ng'a ogende omwaresti Okay. yaya Neba lakini akong'u. rende egento kia omwaringo totebe ng'aki intwe buna abagusii togote ng'aki keria nkia monyene Okay. mogoitera Negiaito. nonye gaki nonya matiang'i obete ng'a nare gekwerende Yeah. noyo oito Noyo ominto. we cannot ng'a bono tomo sacrifice Eh, eh. no noyo oito naende ekero are oyo oito let's try to protect omogusii you know ekero tora ekero tora na omogusii the next time tekoba matiang'i nabere ng'a onye omonto onde Ninche. naro ororo naye aro tocha goteba ng'a bono ngwakorerete ebinto gete iga and you know abanto goika ba understand ng'a omonto oyo ekero ye ekero you are in the office you work as the policy Okay. you work as the gun and you work as the instruction nabo naye nagokorere bobe but tari inche it is I'm forced to do that Okay. because I'm working buna Under the ntakiti policy of that under the, under the, institution. the policy of that institution Okay. gose buna ande directed so eh, Matiang'i ase apa whichever may be the character Okay. omwana oo nabo omo- no- nobu ng'okorire Nawe- okomoita okwana omong'ente Bogotwarekereria ande. Ah, hapana watanga mwana noyo. Yes. Tiga ngobori. Tugo tugo kwende. Oko- Finally. Ehe. Abagusimami. Okay, fine. Eh, Whatever may be, may in politics ya ingi. Lakini moni kama tsote nga yina akora tike na akora ki akora ki akora ki. It means nga we are going to separate. We are now to lakini tsote nga ki sawa yaliyopita. Sometimes forget what has happened. What Toka will endelea come busi. now chenga yajayo tochama buno mugusi so that none kero omonto ominto akoba attacked we are there for him bono Okay. omanye kero gotene kwende nonya omonto ng'aki abagusi gwachana na abanto abanto abo bara Mbabwate obomo. abanto abo ba- ba- mwesi buna bono obogusi tomanyete yaani ekero tore isiko tomanyekani ng'a abagusi na abanto banchaine Okay. inka no twamana Notonya korutana amagena. maete ekero ng'aki my sister my brother my si mpaka omonto ng'a gaki mwanchaine Eh. lakini genda ka inka orore nario ng'aki abanto aba Nabo bagotana amagena iga. Tiga nkoborie. Okagete kobwatekana neng'ana eye yaberete Matiang'i. Yes. Nokagete okinigwe ekerengo gete. Okinigwe ekerengo gete. Kenga yaani omanyete enchera nere orakorerwe ebinto buna ebi bwagachwe, enchera buna eria omorai bwense o bono, engaki eria are kourwa abasikari, abisi, na ebinto binde ebi, ekagera sympathy gete egacha. Nokagerete na bono oko ogokorerwa oko kwa amatiang'i goikera iga iga, kwamoire sympathy gete yokomokinia ekerengo korwa aria ase arenge gocha igoro, abe bono buna omonto orabe ore nonya oborai bwense emiaka egocha. Ase korigereria omosike matiang'i. Ere bweka obereka agoteba he is not a politician and is not interested. Okay. Kiamokiniri on a personal level but not as a politician. Okay. Because ase komorigereria ere amang'ana siasa is he can support you but he has not taragende ki interest ende yonsi ase egento ki. Ase siasa. But in terms ya okomokini even internationally kiamokorire ki? Kiamokinire. You see omanyete ekero omonto okobeka every newsroom in the country Be it the radio, be it Ebe the TV, TV, be it nonya social newspapers, media, yeah. kera ase n'amatiang'i. Abanto they will have to remember who is Ng'o oyo? Matiang'i. Aha. So it has uplifted him. Naende omwana okoiborwa akoigwa ng'a Omonto narabwo. oyo Nonya abana abake. oyo Mbamanye, So, nkiagokwanerwa as a iga. community naintwe ogerere ng'a omogusii we are somewhere. Okay. But Bono, then the finally, ehe, Gento nkere omwalimu you know you have to understand. ehe, Unless and otherwise ehe, eh, ekiagera amaete buna Matiang'i aruga aria eh, yes. there are some people baye atigete arari otamanyeti ng'a who Is who. That is it. That's Now, what we say. yani yani bono We are- naende we are in omonto agreement, eh, omonto oria agote ng'a ki- ah, kwanza nere okomokwana bobe lakini nere okomoakera ng'a lakini no twarenge aria egento nini. Ntwakwana So, iga. Eh, for the government kopenya it's not easy ekiara bari ba- omanyete bari mbare baria baria barenge batare bare against mbare bari bare for him bari naende bare so close ekiara you see now ekero arenge in the government abanto mbare ekiara tari ere ogokora egasi the juniors bano bagokora ki Eh, bakora emeremo. nabo bari naende nabo bare ase ase serikali Yes. bare senior iga aria Okay. unless rirorio serikali erusie abanto aba erete abanto abayie pi erusie abanto korwa Eyio etanyarekane. etanyarekane Tiga togende ase eng'ana It cannot eng'ao. work like that. Ne- eh, Yes. nere abakong'u. Yes, Tiga yes. togende ase eng'ao. Yes. Mheshimiwa Raila Odinga obeire kagotwara emekutano emenge, eh, natwara Jacaranda, Kamukunji, na igoro arenge Machakos. Gotwara emesangerekano buna nogokwana na abananchi erio koirania eh, ebirenko bi'obogima nse. Nabo agoteba boigo ng'a igo koirania inse. Ngwateba ase gete iga aria na ande ake emesangerekano buna eye nigo ekoboyia abanto gocha gokora investment ime y'ense ya Kenya. Correct. Naende yachaka go deviate enchera eserekari ya bono egokora emeremo. Correct. Nokagete ne enchera Raila Odinga agotumeka anyore ehandshake? Ah, he, but, he, but he actually said that he is not he, tari interested in handshake. Ehe. You know, uh, egento kero kia ba- bataramanya nkeri ng'aki nonye nekero togokina nonya nekero inse chire mo ibere motore gokora ekwerende mo more abake Raila konyosa ere siasa Okay. ni mtu anajua Ng'ai asoa gochia. Kenya ndani out naende he knows which point to attack now nagotebia iga naende wait and see Yeah. we are no at least 6 months problem have started na problem ekero omonto akobungera akobungera aria akobungera aria akobungera aria akobungera aria neba ng'a naigore pafu you cannot run you cannot run and wait and see actually that's going to happen Ekiagera bono Nairobi ya ogoikire oo Machakos ngocha are Gusii Monday. Yes. Ehe, naye naenderete goonchokana na. Goonchokana are. Yeah. Which means ng'aki you see the international community are looking at what's happening in Kenya. What happened? How was election done? This person alinyang'anya maybe the his rights. Maybe a right or wrong whatever. The next thing those grants bono omanyete abwo naye gochaka omanyete toroche ekere ekere the ekere the international committee ekore ekabera ng'aki kumbe eh, nabo yarenge Kenya Yes. nobody is ready to give the grant Yes. nobody is ready kosurrender chibesa chiaye akora investment Chichi chia ase atamanyeti ng'aki nobody gokoba. is re- yani tabwati tabwati that freedom yamanyete ng'aki this is naende omanyete ng'aki yaya bono omonto oria ororo maybe oansire komake oborimo obogima bwabo obokong'u Okay. bono tiga tomobekere enati you will surrender Okay. you will surrender I'm telling you Ne- because never at the, at the point Yes. ebinto biokong'era ng'aki ah onani eh, you see now like this issue yache ng'aki chi university ya privatization ibe nonya natogwancha it means ng'a abanto abanto bachikoba able kosomia abana bari bare abanto bare capable buna bono omanyete like now university omanyete ngoakana bare school fees Yes. you know egento keria ngiachagete ng'aki ng'a nonye ne chischool these high schools and these lower nini institutes that grant ya serikali ekoro ngoa egento keria matiang'i okebe kere kia omorero kiaba gegasira Yeah. It means ng'a omwana bwa omotaka tari konyora education. Tari konyora kende. Is that what we want? Is that where we are heading to? If now, gose for example, chi university, buna bono gose for example, Kisii University, ebe privatized, it means onye na omochainisi oche, ata ekero yankobeka gose na efactory ya chisese, ekoni na na nagora chisese na na natama gochia China, ng'o okomoboria is privatized, nobody can ask him. So, ebinto buna ebi ntogwancha. Okay. Nonya naye nabo akoenda epara otebe ng'aki hapana hapo umeenda mpaka. Okay. So what I'm trying to say inche nintete natebe ng'aki ase egento eke kia kia Raila koansa kosunguka it's very dangerous. Okay. And we don't know the repercussion but actually it is now bringing red, red, red. Kiabere gekong'u. Kiabere gekong'u. So we, unless the president nere otebe ng'aki timbasa kwandaretie egento eke. Tiga ngo omogaka oyo maybe tokwane Okay. torora ngo ng'aki where we can just let them tiga- they come, tiga- where we going to take the, ne- the, the, ne- the next level. Tiga mbori Julius Yes, iga. yes. Do you agree ng'a Ruto arangerie omorai bw'ekiama kia ODM omosike Raila Odinga baisaranse bakwane? Ah, let me echo my sentiment. Ekero tokorigereria magega ekero campaign yarenge, Yeah. Omosike Raila Odinga na omosike Ruto, kera omonto na pledgeti ng'a whatever the outcome of the election, Ning'ancherane. I will accept. Mbancheranete. And we have the constitution bono iga egotogambia. Ekero kwarorire ng'a nanyanyasetwe, where do you run to? Ekegambero. Eki bachiete. Kera omonto atekerie ekoti ogokora ki? Naki egwanche naki nkwancherana. Naki egwancherana. Now coming to the, your question, do you think bono toise korigereria Onde nare bwancheranete buna baruete promises ng'a ntwancherane decision ya abakenya, ntwancherane decision ya ekoti? Mba eki bancheranete goika bono iga ekiagera Raila nancheranete na ama buna ya ekoti yakwanerete. Na ekero ogoteba nancheranete, why is he holding demonstrations? Why? Ebi bono ebirengererio biaye buna ebiakwana moiso onde egento ndagotebie. Out goteba ng'a tancheranete nkaibere chichukuru. And we know nere otopromisete ng'a ki for the naende ense eke ere enene kobua. Karatiga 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 engineer engineer karatiga engineer tigarakora tigarakora yes yes yeah Riria atotebetie ng'a ki Eh. onye Ruto okobua niye Eh. onye inche nkobua nere. yes Tafadhali ense eke ere enene kobua inche omonyene. eh Why otige twakorire elections abana basore Mitinyi etano. Abana bachire Good. we start demonstration. Let us be very sincere. Okay. Mwalimu, Let us be very sincere. the question, the, I think no mwalimu. Eh. The question is very Nothing in simple. mwalimu. Igako Are you kuuliza, doubting? Do you think Raila Eh. and Ruto, if Raila, ama Ruto, wait, if, No, Aroje, no, if, Aroje. if, if Ruto calls Raila, Yeah. can they sit in the same table Eh. and agree on issues? That's the question. Eh, tiga- tiga Yes, iraneri- no, tiga no, iraneri. no, no, tinga kini those, Tiga iraneri- Ah, tiga- Tiga iraneri no, are. those, no, those promises. Oh, bro. No, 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 no. Kwiraneria are. Iraneri bono. I'm heading there. Yes. Oise korire these two gentlemen. Yes. Bakorire gasi amase emiaka emenge. Yes. Which is they have the history. Yeah. Mbamanya ine na isiko. Okay. Raila otebire he doesn't need the handshake. Ruto otebire Tari komoena we are handshake. opposite opposition akore gasi. Yes. Why should they come together? Is that not the handshake? Okay. Igo gwakanire mbachamo. There is no need because let him accept and opposite the government. No yakore gasi buna serikali Serikali. so that we accept. So that is what the, that is what Egire nki- democracy for now. Okay. Engineer, birengeri bya ombiri. Look here. Ogo- madam. ogo- Look- look ogotangira here. kwa Ongoro. The question is, Eh. if Ruto calls Raila now, Yeah. amatinga Raila, whether this and this nilikushinda, I'm now the president. Can you come? Let's sit on one table. Tobeke ebinto bia tokora abananchi. Yeah. Do you think they can ag- that is the question. Now, Listen, listen, listen. Listen, one one at a time. Now, ekero togocha ng'aki regardless of the promises regardless ng'a ebinambi achiete ororo Yeah. what we want is unity Okay. the unity is this abantu aba bachire together mikutano muna iteyo eh, those noni rallies are not there abantu aba accept ng'aki I you defeated me I'm the president come we, even if you are in the opposition Yes. because you'll be now like a watchdog therefore now let's work together Okay. it can only work like this if the president can swallow his pride Okay. If if the president can gwatumeka. come Onye. anyo kwa ongo swallow that pride ng'aki whether I'm the president siku ama tingo tinga sikutaki naenda ataki handshake ataki tufanye kazi yote those are the repercussion Ngiye karo Raila minyo aende Mpaka ne nikupiga jikantu. mwalimu. Eh. Now, listen. Egento nkeri ng'aki ase ekera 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 anchire ng'aki I'm the president. After all, Nilikushinda. After all, I'm the power, I'm having all the powers. Yes. After all, kende nkeyo obwate ninche inde. Bono the only thing Nokoenda ebara. mwakoete ankore ki? Eki aye mbwancheranete na mbuya ende je ebara. No, it's not good. Bono you see ekero anche and as a leader, nonya omogaka omanyete ekero ore omochie, nabo okonyora akamura kande iga aria kagokora ebinto iga aria, tari ng'a okomoita, tari komotebia ng'a yaye ngogoseria ande, okomotebia ng'a ki Tokomenya obwane. aye aye oma na naye naye nyanchete. Eh. So that mantachi gotagera nonya na etari egari aonie. Nikimaene. Such that omonto oyo, Yes. mogoikaransa baikaransa amote ng'a ki mzee, Ehe. omanyete buna you had been in politics for a long time, Yes. na naye kwambundisete, ebinto ebi biabeire. Kora ki? Gento getiri roche mara mogakara aria. You see even myself you make me nonya egasi tingokora. Accept this, accept defeat buna gwatebete, tokore egasi amo. Okay. They can sit. Okay. they work And they can work together. And Mbuya that's mono. what we want. So- Mbuya mono. Mbuya mono. When we work together- Turatigira agu. Ah, ah, when, Turatigira agu. watch, when we work together it means Tiga turatigira agu. you are in the position Yes. kosoe lakini sio kuenda kuweka rallies Ikara ng'ati ninche nairete I don't recognize your government. Okay, mbia mono. Yes, Tiga yes, turatigire yes, point yes, yenyu gau, yes, turanyitigira yes, ago. yes. Narige goteba na John hello naitwa Mura eh namba enamba ngonyora ore. Narige goteba Elo Ndizi TV matiang'i narusigwa takoba eh nasareti mono na inde onye eh tabwatiri bono eh, tari igochia kogendera mbia mono twarwese point eyio. Narige goteba naki Raila miaka yaye yaerire chinsasaretie Justin eh, korwa birongo Justin esegi abwatane enkong'u sana eh, mbuya mono Justin ning'enderete korigereria amang'ana ao kabisa eh, SMS naende kwanyetoma kabere narege gokorokwa ng'a nere Nehemia Matwere ateba senior deputy president Nakuru County Students Caucus narigereretie buya kabisa we are following agorokwa Nehemia Mika Matwere senior deputy president Nakuru County Students Caucus mbuya mono kegima Ase okogenderera korigereria Ndizi TV korwa abwo asore. Chinsa chiaito chiatoereire. In fact tobwate chidakika isano chioka na amang'ana nare iga iga tobwenerete gokwana amange. Yes, yes. Tiga toetere igoro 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 ntagete tokwanere igoro ya rituko ria rero omo oyo orenge omowaziri omokoro eh, bwe chisemi eh, Nyagosira Magoha naye nigo aria ase ensemo ya Umiru ase ekaunti ya Siaya. Omorai omokoro bw'ense ya Kenya omosike Uhuru Kenyatta no arenge naboigo nomorai bw'ekiama kia ODM. Morai o bono Mosike Uhuru Kenyatta taigeti oro. Eki ngiekorokia. No, Ruto, Ruto. Eh, Ruto ne. Eh. Ngiekorokia. You see, um, picture teyombe ekorokigwa because it worked under the previous government. Okay. But serikali yatebete korere mipangilio yo. Yes. Na you see the CS asare included kuna ase ngome yo musikere irodi Odi odi. Yes. na bantu na tonarete siasa ntore. Okay. Naende noroche buna twanderete chirarike. Mhm. Nabo yari ase koreta rioro. Igo gotana na bracha kobekirwa eriogi. Eh. Gotoma omosike machogu amo represent. Na na no mosike Eliud Owalo. Eliud Owalo. Nere osome eng'ana yaye. He did well and I think uh, you see these people they work in a ekero abagambi bakorera ase mbamanyete Matiang'i nakwana, I mean, eh, nakwana eh, Machogu nakwana. Eh, Machogu nakwana eh, ekero Raila agosoa lakini tigete koba eh, nimanyete gwasomire ebinto binde ebinge lakini tiga nkobori engineer Yes. egetagia ero yabonete koba enchera eyemo naki naki rende ogocha goikera abanto abo You know bokwanire onye what, togotumeka emesangerekano if, buna eye if, if these people, that's why I said that ng'aki, uh, normally Kenya, ekero omonto, for example, like that prim, uh, prominent person yakure, abanto bagocha together. Yani they forget that uh, whatever. Ngonya nekero saito But it's not a tradition. Eh, No, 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 no. Yeah, Oyomo. it's a tradition. Oyomo, uh-huh. Ekero eyo ndakwete mondo korong'ana ere uh, Saitoti narie campaign ere ya babo kwende Uhuru na Ruto and all that. Matiang'i okore, I mean uh, Saitoti okure. You know those people they forgot all those political tokarabeka kando they come together. And to, no, no, of course, Neringa Nonya, it's not a must, but it was good because this is somebody who had been a very, Okoreire yani serikali. kama omonto ore very senior, naende oonchoreria amasomo. Naende The serikali president eyio could have been there. Okay. But now because there is a bad blood somewhere. Correct. That's what I Kana tiga oyomo oyomo one at a time one at a time time. One at a time Yani, yes. because there is a bad blood Yes. somewhere. Uh-huh. President tari konyara gocha. Okay. Because namaete consequences. Even the deputy. Those are the things we are saying aki tiga ngopinge inde opposition nimaete okore egasi buya Yeah. but not ng'a tore enemy. Okay. You see, bono you see like eh, bono monto omo yani it's like bono mate ng'aki ari tingotacha Okay. because kuna kitu nilifanya ambao si- yani gento gete nkiri nakorete ekebe ntanya buna bono yani ngwake nungu ngwate omote naende magocha bwo Neko bakong'e. Ndigogokemba. Ase eng'encho ye Bono. chinsa gaki. Ase eng'encho ye chinsa. Toende mono gochima iga. Yes. Ekiama gia Jubilee giakorete amaonchorerio Yes. oroche omorai bwense omosike Uhuru eh, omosike William Ruto rieta eri ndirarwe omotwe omosike William Ruto oirire okoboko goikera ababunge ba ODM baende iga aria ase enyomba ya oboraai ya State House abande baria bachiete oo naende bagachia kogenda Machakos buna omweshimiwa bw'ensemo ya Lang'ata Felix Odiwuor oyio okorokwa Jalang'o nasereti korwa omokutano orenge bwa Azimio abande baria ba Jubilee Barabwo baikire, babwatanire nomorai bw'ense, barigirie enchera y'okomorusia Secretary General Jeremiah Kioni korwa ase ekiama ekio gia Jubilee, bamoreplaciri nomobunge oria bwe ebunge ya East Africa, eria obogongo orogongo rwa Africa ya Mocha, na abarai bande bande abande baria babegetwe ororo. Eke nki gekorokia? Nki gekorokia goikera bono iga? Omorai bw'ense iga aitire opposition okorire pi. Wacha nikwambie. Chaka ase edaika eyemo iga It's okay. erinde mwalimu Mwalimu akwane. kwana bono. Ehe. Ye cha chaka no mwalimu. It's okay. You see, ekero togoteba unity, unity iga ebwenerete koba kera omonto eside yonsi yancherera. Okay. You see ekero okorora ng'a aye noigwe opposition okogoaka ne egovernment, aba bakorora ng'a bono serikali ngokora ere goitera opposition. And you see we are engineer agoteba ng'a ng'aki toche amo tokore ki? Tokore emeremo. Ehe. You see, omosikari airwe Odinga omanya kogenda Machakos, Jalang'o omanya kogenda ororo, omanya gokora ki? Oserigwa. Oserigwa. Is that unity ng'a bono narokanete are? Lakini naboritiri naboritiri ribaga. No, bono it means eh, igo bono Azimio iga eretengete ng'a mo keria enchiri aroteba, enchera eria ng'a bono Raila nabo abwenerete goikaransa na Raila. Should he consult ere na ekero achiete riria gokora na Uhuru, nababorete, ase abanto basutukerete. So let us accept naki eh, the these people, the opposition and the government, they should work in one way bache batware unity. Okay. Not that's the intwe totagete unity moino aa nomotagete unity. Tiga kororokana ng'a ekero kwarorokana na eserikali ng'a aye bono gwakorire. Lakini ntobwenerete gotwara party discipline. Ntobwenerete Ah, gotwara. mwalimu. Tigaraira tigara tigarairaneria ekio omanye gocha ime engineer. Party discipline. Yes, Ase they should. ase mogokwana totebe bono bono Azimio party kera ngoro kwere igo ase coalition party eyio. Yes, yes. Mbabwenereti koba ase oboamo, egere barusie eserekari amamocho. Ekiagera oroche Jubilee yachire aria, ODM mbachiete ororo, abande nabwo abaorogete baseretigwe, Jub na ake igo, abanto ba Wiper nabarobwo bagenda, igo bono opposition ng'ai ere? So that is what nare goansa that question ng'aki opposition ekore egasi yabo na eserikari ekore egasi yabo. Engineer, naki oroche igoro y'eng'ana eyio y'okogorwa kw'ababunge, onye bagorirwe? Omanyete omwalimu aye nomwalimu Lakini ogocha gwakumia gose nomwalimu? omanyete gokumia ekiagera bono answering the que- bono nkorora ng'a maybe you are out of the line. One, buna ore iga aria university, Yes. suppose gwatenenire mambia, you are now opposing the employer under the leadership y'omonto korokwa ng'a Professor Kama. Yes. Could you be there the next day? Akobeka isiko. Now, let me come to your question. Eh, regardless omanyete nimanyete ng'a they must be abanto baria gocha gocha ase ase eserekari those are handouts. That's the truth. Because omonto ore boronge ng'a we are now opposition opposition Yeah. ere ng'aki nkosoe nkosoe pahali Erinde utafanya okore- so that okore ebinto ebironge Yeah. ekero ngokorenta gocha iga iga what are you saying oria akore ng'aki si unaona hii watu wako si nimewaleta hapa because you have used some handouts kobareta iga which means ng'a the opposition is not going to be strong Okay. Lakini number aba- two The same abande Yes, ngoteba yes. gatia ndabobori abande ngoteba nene ngubwe nonye lango kerare kobori kware goteba na igo bachiete gokwana igoro ya magenderero Ng'aki bagokwana igoro y'amagenderero, bare you know ekero ore eke- ekero ore into position notie ama iga nkorengereria ng'aki inki ogokora iga aria so that nikokosoe. Ekero ng'a amagenderero which means that now we are together, hakuna pahali utafanya makosa nikokosoe. Tiga nkoborie Eh, okogenda kwa ababunge aba ase enyomba y'oboraai significant ki kobwate ekiagera omorai bwensi tagiera okorwa chibesa chibesa igo It's a chikogenda budgeted for. parliament Yes. Nao ne Chiaba chikomiti chiamanya kobwata Yes. chiaba allocated Yes. chiagenda. Igo bono ase taiyo omorai bwense agochi gocha unless nenchera eria enkoro kwanda gwachi kobeka amarunse Yes. naki ekero ere akobatebia gwachi kobe goaka amarunse na gaki ng'a ekiagera chibesa bono igo chikoba dispersed korwa parliament. Inki bare gochi gokora oo? Intwe nabo tore iga iga, ntomaete ntore iga aria, intwe torore gocha iga. Tiga ngo mwalimu airaneri. Mwalimu airaneri. Eh. Omosike Raila Odinga na Ruto baikaranse baigwanana, tari kobwata ba engineer. Kogwana noko. Gara tiga tiga arakora, tiga arakora. Let me say this. Eh. Abakogenda State House kuumera omosike Ruto, it is not that they are submitting and they are doing that. They want to tell him that in to elections yaire, let us work for, Ke for Kenyans. Onye ko buna twachire amo twakuumire, that's unity egere totige egere nari tora our people mbarora ng'a we are outside we we Okay. we be part of the government for that. Ekero politics egoika we will go back we do Okay. our politics. Okay. For now let us work for Kenyans. Tiga nkoborie, Let me era aba ababunge korwa orogonko rwa Gusii bono iga, babeire mbatageti kogenda oo, igo ntokonyora development? Not that they are for development. Yeah. Simbarati, uh-huh. the State House. Did he defect from ODM? Of course naro. No, Ali. So he wants to say that let us work, let us have that unity. The president, we have only one president for now. Let us work. For that. Can I, can, Jina I, tari can, gwanjerana. can I tell you why Simba went to, the, to State House? Ehe. Iga Iga Kisii University, they want to have a very big hostel. Irabe nene, Eastern Central. You see now, they Area- went, listen, they want, seek the mandate from the president. Okay. aba granting and the in parliament chibesa chikora Chiche. chiche not that thing that they went about the friends they, there is an agenda Ah, totageti babe friends. there, there is a, Eh, tiga engineer- engineer, totageti babe friends. no, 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 not friends. Singa bono ngaki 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 ngaki. There is just ngaki. Yes. This is what we want. Eh. What we want from you Yes. is just to put utoe sahi. Esigina, No, no. yoka Yes. igo. Without But not ngaki na watu wa chini na watu kwa. Gakore point. Gakore point. Because Kore ne point. rororo. Yes. You know, it's like this. Ekero munaona karondo mwane. Nyore nga aba muntu nararia. Ehe, naende okonya go. Akarati umuntu nararia tutaikoenda buya. Eh. Lakini mashimbali gaba nao bakoragera mwayi. Okobase. Expect. Bantu So, no, they didn't get Vera mino. I know ngumbu Vera ororo. Beroro. Korange mtu moronge. Eh. Nanje ninko koruga iga. Eh. Bas, that's what you can work. Eh. Lakini mwana akiwa na ombu tu kuragara kwa my friend it cannot work. Ah, it cannot work. The State House, Charango, State House. Ah, you see, no, no, Yeah, no, no. the state house yabo, Eh. the state house yabo, Yes. nyari ngimne ngatwachire komorora. Actually, what did they talk? Okay. Koraiga, koraiga. E conversation ye tigagendera matukande. Mbia mono kigima. Ndo chinsa chiarire. Mara ko ya bono. Ndage tukwane ngana yao yo mweri guchesa omugusi chinsa chiarire. Eh tiga tutuli na ndiri tukoli ngao tutware conversation ye. Mangana na mange tocha gukwana. Eh ngana yao yo mweri ndekemo. Egento nare gosaba omogusi ominto Yes. twabere tokomanyekana ntu n'abagusi tobageka nyasare gwancha totarerana tobegentekana ntwabwate omosike matiang'i twasigete sana naende natokonyete tugachichama Yeah. akagera tokamanya ng'a omogusi we are in the map of Kenya Okay. eyikonya yatosire korunya chae agwetororo now the current senior most person tobwate is the CS Macho kindly our leaders Kurgusi, Nyamira and Kisii County let us rally behind the CS It Okay. is the direct link between us Ekero tobwate omochando onde bwensi we speak to him leaders come together let us forget about politics it's over tiga tokorera abantu baito egasi abagusi baminto toimokamo tobwatane abarai bonsi bachamo we speak in one voice so that naye president onye gochikochora gochimotu naria gwekero bargaining ekero bagochigochora omorai ori motu amanyete ng'a omogusingo gokwana buna omonto oyomo Okay. anyora chikura chire kwenda kamo egere naintwe twamanyekana ng'a ntokorete ki toramo na ekero development egocha twenyora Okay. that was my request ase omogusi wese Mbia mono kigima. Even the deputy was not there. Very shameful. Edith na wateba igo no mokonyi taringa samatanga iyo mokonyi bomurai bwensi na Edith wateba igo. Narege gotebana napenda Raila sana but sipendi maandamano. Ni Wilfred Obachi korwa Eroga ODM dam. Mbia mono kigima ase birengere biao. Engineer ase daike ya moyo. Yes. Ng'aitoro chiboniga nkio gwa advice yo mogusi ekero togochi gokora. Egento ndakwane. Abagusii bonsi baminto ase mwabeta, ekero tobwate omorai oito ore motugari, Yes. ntonya komoruta amagena, ntonya komoruta emerengo, because is the one who is there, nere tobwate, tiga tomwanche, tobe amo, Yes. tokore emagenderero, tobe ng'a is one people, one say, one unity, one power, one move. Okay. It makes one unity ere very powerful. Okay. Yaani omonto nanye nabare sukuru ime motabe, ase ng'a abanto baria bare together. Okay. Nari toranyare ko move, nari tora intwe nomogusii, nonya na omonto omino ako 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 agokunwa, bateba ng'a that community live Mobasa kobakuna. What if for example, it was Osoro, Okay. ochete koba round korwa South Mugirango, aro tugasema omonto bono because nere are kwende, sungiamuka buna omagusii ng'aki that we condemn that. Karamotiga. So And actually because ng'a abagusii bono that unity eikororekana buya, that's why we don't have that say. Okay. Omanyete there is that we call bargaining power. Ehe. Ekero moikaranse emesa bate ng'a ki, Twensi amo. eh, president of course, Egento totaete neke neke neke. nki nki ogotoa intwe buna omogusii. But it's not there. Okay. Yaani bono morakoruterwa ng'aki bono at least buna oyonde mosiko oito mochogu, Of course, omanyete aria tari mogusii, aria iga erwanerera tobie ekero keria. Bweka omanyene. Si ni ukweli? Ah, gi- gi- eh, eh, Ototokwana nchine. Lakini Gite rende chiaye. president nere gate ng'aki Aisirwe. ase omogusii Ehe. tiga amoe ekero geke. Okay. Omonto buna oria ekero aire abeire buna that place, oria nomonto ogosika. Tomoe amasikani kabisa, Okay. are kindani ng'aki nonye ekiagera ntomaeti ng'aki akorete mpaka agaika iga aria. Okay. Intwe abagusii ntware ntwa amaene atwarenge atwarenge to yaani tomo ata nkwarabuna chikura chiakwa. Yes. Lakini amapenya is there. Okay. Gusii ng'aki we have to be proud of omogusii ng'aki Okay. ntobwate naintwe omonto ore close to the naende oirwe a very big ministry Ehe. and a very powerful ministry. Okay. Tote omonto oyio si mo- mo- To- tomoe amasikani gaki. omonto mo- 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 mosapoti. Okay. That's when you can move. Mbuya mono. Buna bono eh, Tiga tokore. gokora ase okorera. Tiga tokore. Kana oria okorera. Ehe. Ase buna bono chisukuru chiaito mwalimu you have to understand ekero mache gwarenge the minister of education akaleta that swift of transfer ekagera akaleta those best teachers from outside akabareta Gusii. Matiang'i, Matiang'i. At least you see ng'aki education ya Gusii egakora ki? Ekaimoka igoro. So Matiang'i he came from ase buna arwete agasoa ekero geki ng'aki aria. Ndiyo bro. Yes, yes, yes. Yes, yes. Yes. Imagine. So that's what we want just. Okay. Gaki rende aye naro ngosoma omogusii, Yeah. tobe abamati, tobe totware unity, Mbuya eye mono. eratokonye. Mbuya mono kegima. Mbuya mono. Mwanche omorigereria mbuya mono. Amang'ana namange togokora nare totakwanera aka iga. Etwanyatiga tochinya kwanera rituko ring'ao ekero twanyorire chingaki. Mbuya mono kegima omwanche omorigereria bwe television ya Ndizi TV ase ogwancherana koira baka chinsa echi ndoche chiaikire chidakika ikomi igoro ye chinsa isano chi'obotuko bwa rero. Erio ogototegerera na gotorigereria ande onsi ase ore inse goeta naboigo aye origereretie ase etibi yao nyomba mwao. Mbuya mono kegima. Genderera gosubscribe abwo Ndizi TV News ase YouTube naboigo Ndizi TV News Digital ekero ore ase ensemo ya Facebook. Mbuya mono kegima, tiga naende tokore amang'ana aya chingaki chinde ching'ao. Buna nagotebia abwo ritang'ani abageni bane igo arenge Julius Miyogo Nyamweya korwa ase nigo are omworokia ase University ya Kisii iga aria. Naboigo Engineer Kennedy Omwoyo oyo nomomaete iga iga botambe. Naboigo mbare twabwatanana korwa ensemo ya kabere, Hesbon Nyamete ne producer y'omoroberi oyo nigo akorokwa Petra Mokeira, inche nigo nkorokwa John Kebati, tiga toumerane chingaki chinde. Obotuko obuya. Mbuya mono.